Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире паян сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ. Ака ирттерме вӑрлӑх пахалӑхне ӳстереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне урама кӑларса ывӑтма ан васкӑр. Вӗсене зоокӗтесре йышӑнаҫҫӗ. Кашни картинӑра халӑх сӑн-сӑпачӗ. Ревель Федоров 90 ҫулхи юбилейне черетлӗ куравпа паллӑ турӗ. Вӑрнар, Йӗпреҫ тата Канаш районӗсем 2019 ҫулхи кӑтартусене тата 2020 ҫулти тӗллевсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене тишкернӗ тӗлпулӑва министрсем те хутшӑнчӗҫ. Ӗҫлӗ калаҫу пур енлӗ те ҫивӗч пулчӗ. Пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курасси, бюджетӑн тупӑш пайне пуянлатасси, ял тӑрӑхӗсене аталантарасси тата ытти те. Ларура пӑхса тухнӑ тӗп ыйтусем ҫаксем пулчӗҫ. Вӑрнар районӗнче тӗслӗхрен иртнӗ ҫул 12 000 метр ҫурт-йӗр хута янӑ. 28 нумай ачаллӑ ҫемьене кил-ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Черетре тата тепӗр 100 ҫемье. Ҫӗр налукӗ вырӑнти хыснана кӗрет. Вӑрнарсем ку енӗпе 2 миллион та 200 пин тенкӗ пухса ҫитереймен. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел районӗсем те малтанхи район ӗҫӗ-хӗлӗн пӗтӗмлетӗвӗсене тума ӗлкӗрнӗ. Ҫанталӑк час-час улшӑнса тӑни кӗрхи культурӑсен шӑтаслӑхне те витӗм кӳме пултарать. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче сухаланӑ сий 30-50 сантиметр шӑннӑ. Юр хулӑнӑшӗ 5-20 сантиметр таран. Ҫавна май кӗрхисем ӑнӑҫлӑ шӑтасси пирки иккӗленӳ ҫук. Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Красноармейски тата Вӑрнар районӗсенче чӑрмав пулма пултарать. Раштав уйӑхӗнче пӑрлӑ ҫумӑр шӑпах ҫак районсенче ҫурӗ. Кӗрхисен уйӗсенче халь те пӑр сийӗ ирӗлсе пӗтмен-ха. Кӗрхисем мӗнле хӗл каҫнине нарӑс тата пуш уйӑхӗсенче пӗтӗмӗшле пӗлме пулӗ. Ҫавна май шӑтман уйсене ҫӗнӗрен акасси пирки те халех шухӑшламалла. Саппас вӑрлӑх хатӗрлессине мала хумаллине палӑртать республика ертӳлӗхӗ. Халӗ шӑпах тӗштырӑпа ӗҫлемелли тапхӑр. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӗрхисем пур районта та лайӑх шӑтсан, кӑҫал ҫураки ирттерме 49 000 тонна ытларах вӑрлӑх кирлӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче палӑртнин 99 проценчӗ пур. Хӗрлӗ Чутай, Тӑвай, Куславкка, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хурса хӑварман. Паян пур хуҫалӑхра та вӗсен пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Хальлӗхе 45 000 тонна ытла вӑрлӑха тишкерме тӑратнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 92 проценчӗ. Тӗрӗсленисенчен 29 пине яхӑн тонна вӑрлӑх ҫеҫ акма юрӑхлӑ. Ку ӗҫ малалла та тӑсӑлать. Халӑх астӑвӑмӗ ҫӗнтерӗве упрар. Ҫакӑн пек ятпа паянхи истори архивӗ акци пуҫарать. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынсен докуменчӗсене упраса хӑварма май парӗ. Паян паттӑрсен докуменчӗсемпе ҫырӑвӗсем килти архивсенче упранаҫҫӗ. Архив вара вӗсене ҫитес ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевлӗ. Унсӑр пуҫне сирӗн ҫывӑх ҫыннӑн паттӑрлӑхӗ пирки ыттисем те пӗлме пултарӗҫ. Ырӑ пуҫару ҫулталӑк вӗҫӗчченех пырӗ. Шупашкарти Гладков урамӗнчи 6-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ архивра паттӑрсен ҫырӑвӗсемпе кун кӗнекисене, ветерансен асилӗвӗсене, сӑнӳкерчӗкӗсене, тав хучӗсене, награда панине ҫирӗплетекен хучӗсене йышӑнаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катексем те хӑйсен ялӗнчен вӑрҫа тухса кайнӑ паттӑрсен ячӗсене упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пурӑннӑ ҫуртсем ҫине асӑну хӑмисем вырнаҫтараҫҫӗ. Хаяр вӑрҫӑ кашни килех алӑкран шакканӑ. Ытти ялсенчи пекех Кивӗ Катексем те тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Пирӗн ялта 105 ҫын, пирӗн 105 ҫамрӑк вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. 390-ӑн пирӗн призываться тунӑ вӑрҫа кайнӑ, вӗсенчен 105-шӗ таврӑнайман. Вӗсем пурте ҫамрӑксем пулнӑ. Если вӗсем таврӑннӑ пулсан, мӗн чул ырӑ ӗҫ, мӗн чул лайӑх ӗҫ. Хӑш-пӗрисем ҫемье те тӑвайман, ҫавӑн пек ҫамрӑксем ҫӗре кӗнӗ. Тискер тӑшман тапӑнса кӗрсен ку ялтан вӑрҫа тухса каякансенчен пӗри 24 ҫулти Валентин Антонов пулнӑ. Вӑл Смоленск фронтӗнче ҫапӑҫнӑ. 1942 ҫулта вӑл йывӑр аманнӑ, хӑрах урасӑр тӑван яла таврӑннӑ. Киле килсен фронтовик малтан лавккара, кайран мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхозра ӗҫленӗ. 2001 ҫулта Вален тете ҫӗре кӗнӗ. Ялта хисеплесе ҫапла чӗннӗ Валентин Антонова. Ашшӗне, аслашшӗне сума суса ачисемпе мӑнукӗсем асӑну хӑми хатӗрленӗ. Тӑватӑ ача ҫураттарса ҫын тунӑ, ҫын тунӑ. Пире ҫутӑ та таса ҫак пурнӑҫа кӑтартнӑ. Эп каласшӑн, эпир хамӑр йӑха тӑснӑ май хамӑрӑн ачасене тата мӑнуксене, пулас мӑнуксене ҫак хисепе мӗнле каламалла, асра тытмалла, вӗсене вӗрентмелле, кӑтартмалла. Ҫапӑҫусенче палӑрнӑшӑн Валентин Михайлович Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин 2 орденне тивӗҫнӗ. Ял-йыш та ырӑпа ҫеҫ аса илет ӑна. Вален тете йӑхне тӑсакансен ырӑ пуҫарӑвне Кивӗ Катекри паттӑр салтаксен ывӑл-хӗрӗсем, мӑнукӗсем те малалла тӑсма, ветерансем пурӑннӑ ҫуртсем ҫине асӑну хӑмисем ҫакма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Василий Дворников. 2019 ҫул театр ҫулталӑкӗ пулчӗ. Чылай ҫын театр пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашма пултарчӗ. Сцена ҫинче тӑрӑшакансем хӑйсен пултарулӑхне туллин уҫма тӑрӑшрӗҫ. Тӗрлӗ фестиваль-конкурс иртрӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, театр ҫулталӑкне халалласа пирӗн республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Вӗсене пӗтӗмлетмелли самант та ҫитрӗ. Хӑшӗ-пӗрисемшӗн театр пурнӑҫри тивӗҫ, теприсемшӗн вара чун киленӗҫӗ пулса тӑрать. Артист театра хӑйӗн пурнӑҫне халаллать, куракан вара унпа киленсе савӑнать, пӗрле хумханать, пӑшӑрханать, ҫак саманта пурӑнса ирттерет. Театр ҫулталӑкӗ Чӑваш Енре тухӑҫлӑ иртсе кайрӗ. Оперӑпа балет театрӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пӗтӗмлетрӗҫ ӑна. Паллӑ артистсем, ветерансем, театра чунтан кӑмӑллакансем, куракансем пухӑннӑ кунта. Эпӗ паян халь пӑхса ларатӑп та пӗр театр хыҫҫӑн оперӑпа балет театрӗ, Чӑваш академи драма театрӗ, вырӑс драма театрӗ, ҫамрӑксен театрӗ мӗнле хӑпарса ларчӗ, тӗлӗнмелле ҫапла вӗт-ха. Питӗ савӑнмалла. Республикӑра калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ мероприятисене тивӗҫлӗ шайра ирттерни ҫамрӑк ӑрӑва та театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланма хистет, мӑнаҫлӑх туйӑмне ҫуратать. 2019 ҫул театр ҫулталӑкӗ ӳнер тӗнчинче тарӑн йӗр хӑварчӗ. Атӑлҫи театр фестиваль ҫамрӑксемпе шкул ачисене хаваслӑ самантсем парнелерӗ. Театр форумӗ те тивӗҫлӗ шайра пулни хавхалантарать. Кашни театр ҫулталӑка тухӑҫлӑ ирттерни куҫ кӗретех. Чӑваш театрӗ халиччен те чунне парӑнса чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш ҫыннишӗн тӑрӑшнӑ, вӑй хунӑ. Малашне те ҫавӑн пекех пулӗ. Анчах та ҫак ҫулталӑк ӗнтӗ театр ҫулӗ, паллах ӗнтӗ, артистсене те, режиссерсене те ҫӗнӗ ӗмӗтсем ҫуратрӗҫ пуль тетӗп. Ҫӗнӗ талпӑну, ҫӗнӗ вӑй пулӗҫ ӗнтӗ, ҫӗнӗ спектакльсем те. Иртсе кайнӑ ҫул хурламастпӑр. Театра кашни ҫын чунпа канма килет. Ҫавӑнпа та кунта ҫутӑ та хӑтлӑ пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗшӗн те ҫак ҫулталӑк пӗлтерӗшлӗ иртнӗ. Кашни театршӑн вӑл питӗ яваплӑ ҫул пулчӗ. Пӗр енчен, тепӗр енчен пирӗн театршӑн, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театршӑн вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ ҫул тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн ҫурта йӗркелесе юсав ӗҫӗсем тума пултартӑмӑр. Яланхиллех уявра ӗҫре палӑрнӑ, хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑ пурнӑҫлакан артистсене, ветерансене тав хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Театр ҫулталӑкӗпе ҫыхӑннӑ чи лайӑх ӗҫсен авторӗсене Чӑваш наци телекуравӗн редакторне Елизавета Зайцевӑна тата наци радион редакторне Мария Самделовӑна хисеп хучӗсемпе малалла ӗҫлеме хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗ, ҫӗршыври паллӑ ӳнерҫӗ, Раҫҫей халӑх художникӗ Ревель Федоров 90 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Сӑрӑ ӑсти пултарулӑх каҫӗнче хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Ревель Федоров Кокель вӗренекенӗ. Вӑл 1963 ҫулта Алексей Кокель Харьковра уҫнӑ ӳнер институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Чун туртӑмӗпех пулӗ Чӑваш Ене таврӑннӑ. Унӑн пултарулӑхӗ ҫулран-ҫул аталанса вӑй илсе пынӑ. Унӑн ӗҫӗсем кашни ҫыннах тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Малтанхи тапхӑрсенче эпир ӑна хӑйне евӗрлӗ график пек, ытарлӑх мелӗпе, портретпа пейзаж жанрӗсене пӗрлештерсе ӳкернӗ сӑнарсем урлӑ палласа илме пултараттӑмӑр. Юлашки ҫулсенче унӑн ӗҫӗсем пӗр вӑхӑтрах тарӑн шухӑшлӑ та пуян туйӑмлӑ пулни сисӗнет. Вӗсенче ҫутҫанталӑкри мӗнпур тӗс хӑйӗн вырӑнне тупать. Унӑн ӗҫӗсенче ҫавӑн пекех Раҫҫей культуринчи паллӑ ҫынсен сӑнарӗсене, историпе ҫыхӑннӑ сюжетсене те асӑрхама пулать. Халӑх шӑпи, этемлӗхӗн ӗмӗрхи пахалӑхӗсем авалхи мифологи ӑна кӑсӑклантарни сисӗнет. Савӑнӑҫлӑ уявпа саламлама тус-юлташсем, пӗр шухӑшлӑ ӗҫтешсем, ӳнерҫӗн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пухӑннӑ. Кӑмӑллӑ калаҫусем, картинӑсемпе килленнӗ самантсем кашнинех савӑк кӑмӑл парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Олег Цыпленков. Инкеке лексен 112 номерпе шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтатпӑр эпир. Ҫӑлавҫӑсем тӳрех ҫула тухаҫҫӗ. Кун пек лару-тӑрура кашни ҫеккунт хаклӑ. Ятарлӑ техника ҫӑлавҫӑсене вӑхӑта перекетлеме те, ӗҫе ҫӑмӑллатма та май парать. Кашни хӗлле пулӑҫсем пӑр ҫине пулла тухаҫҫӗ. Пӑр ҫӳхе пулни те, ҫирӗплӗхӗ ҫукки те хӑратмасть вӗсене. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви асӑрхаттарнине те пуҫа илмеҫҫӗ. Шыва кӗрсе ӳксен ҫеҫ ҫӑлавҫӑсем пирки аса илеҫҫӗ. Ҫынсене инкекрен хӑтарас ӗҫре ятарлӑ техникӑн тӳпи пысӑк. Шыв тӑрӑх, пӑрпа юр ҫинче ҫӳрекен ҫуна, шурлӑхра путман машина пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсемпе пӗр ялан ҫынсене пулӑшу пама хатӗрленетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах тата ытти пирӗн хӑмасем, ятарлӑ хӑмасем, ятарлӑ ҫыхмалли япаласем илсе пыратпӑр шывра путакан ҫынсене пулӑшма. Ятарлӑ техникӑпа ҫӑлнӑ тӗслӗхсем нумай пулнине палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Анчах ку мӗнпур тӗслӗх лайӑхпа вӗҫленнине пӗлтермест. Сивӗ шывра ҫын нумай пурӑнаймасть, ҫавӑнпа тепӗр чухне ҫын виллине ҫеҫ кӑларма тивет. Ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ пулин те пӑр ҫине тухас умӗн хӑрушсӑрлӑха мала хумалла. Шар курнӑ ҫынсене ҫӑлма республикӑра пурӗ 5 сыхлавпа пулӑшу станцийӗ ӗҫлет. Вӗсем Ҫӗмӗрле, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче вырнаҫнӑ. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн ятарлӑ ҫӳремелли техникӑсем 7 «Газель» ҫӳрет. Пирӗн пысӑк техника пур КАМАЗ, пирӗн самосвал, автобус, трактор тӗрлӗ шайри пулӑшу памалли вӑхӑтра. Ҫав вӑхӑтрах ытти оборудованисем, инвентарьсем, водолазсем пирӗн ҫӳремелли техникӑсем чылай. Ҫавӑнпа та паянхи кун пирӗн службӑн ӗҫлемелли майӗсем пӗтӗмпех пур. Пурлӑхпа техника бази ҫулсерен ҫӗнелсе пырать. 2019 ҫулта ҫеҫ 7 миллион тенкӗлӗх техника туяннӑ. Кӑҫал та ятарлӑ шыв тата пӑр ҫинче ҫӳрекен ҫӑмӑл ҫунасем илме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Шупашкарта килсӗр йытӑсем валли уҫнӑ усрав ҫуртӗнче пӗлтӗр сакӑр анчӑк валли хуҫа тупнӑ. Ку кӑтарту савӑнтарать пулин те, чӗрчунсене вӑхӑтлӑх тытмалли пунктра кил-ҫуртсӑр йытӑсен йышӗ кунран-кун ӳссе пырать. Волонтерсем вӗсем валли хуҫа тупас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах харӑсах пурне те вырнаҫтарма май ҫук. Пулечка, пуля девочка красивая, пуля солнышко, пуля зайка, пуля пирожок. Кун пек ӑшӑ сӑмахсем пуля ҫулталӑк ҫеҫ илтет-ха. Беляевсен ҫемйинче шӑп ҫавӑн чухлӗ пурӑнать вӑл. Килсӗр йытӑ кушаксене усракан центрта пулнӑскер малтанах нимӗн те ҫимен, шӑв-шавран хӑранӑ. Шанчӑклӑ алла лекнӗренпе анчӑк палӑрмаллах улшӑннӑ. Паян вӑл ҫемьере ача вырӑнӗнчех. Пулӗ пекех ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсен аллине куҫма ӗмӗтленекен анчӑксем вӑхӑтлӑх усрав центрӗнче сахал мар. Приютра 450 йытӑ. Волонтерсем вӗсене ӑшӑ вырӑнпа тивӗҫтереҫҫӗ, апат ҫитереҫҫӗ. Кашнинех стерилизаци витӗр кӑлараҫҫӗ, кирлӗ прививкӑсем тӑваҫҫӗ. Килсӗр юлнӑ кашни йытӑ кушака ят параҫҫӗ. Чӗрчун йӑл илсен вара вӗсем валли ҫӗнӗ хуҫа шырама пуҫлаҫҫӗ. Хӑйсем патӗнче яланлӑхах хӑварма май ҫук. Усраври кашни чӗрчунӑн хӑйӗн шӑпи. Шел те, нумайӑшӗн питех те хурлӑхлӑ вӑл. Суранланса пӗтнӗ Эльмӑн урине темле тӑрӑшсан та ветеринарсем ҫӑлса хӑварайман. Ку ҫурасем 3 уйӑхра кӑна. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче лекнӗ 11 ҫураран 4-шӗ тӑрса юлнӑ. Ҫӗнӗ ҫултан чӗрчунсене усрасси пирки калакан саккун вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫыннӑн йытӑран е кушакран хӑтӑлас тесен ӑна урама кӑларса ямалла мар. Приюта кайса вырнаҫтармалла е ҫӗнӗ хуҫа тупмалла. Приютсен вара чӗрчунсене сиплесе прививкӑсем тусан, стерилизацилесен хӑйсен патӗнчех усрамалла е малтанхи вырӑна кӑларса ямалла. Вӗлерме юрамасть. Паллах, мӗнпур йытӑ-кушака приютра хӑварма май ҫук. Ҫавӑнпа та унта тӑватураллӑ тус тупас текенсене яланах хапӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Ҫӗнӗ тата кивӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем хыҫа юлчӗҫ. Унта та кунта ҫӳп-ҫап ешчӗкӗсенче ӗнер ҫеҫ ҫемьене капӑрлӑхӗпе савӑнтарнӑ чӑрӑшсем выртнине курма пулать. Чӗрчун тусӗсем ҫапла тума васкамалла маррине палӑртаҫҫӗ. Хӑйӗн уяв тивӗҫне пурнӑҫланӑ ешӗл йывӑҫ тата та усӑ пама пултарать. Тӗп хулара пурӑнакансенчен нумайӑшӗ ача-пӑчана савӑнтарнӑ ырӑ шӑршӑллӑ чӑрӑшсемпе хырсене контейнера кӑларса пӑрахма та кирлӗ маррине пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра вырнаҫнӑ чӗрчунсен кӗтесӗнче кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул симӗс лӑсӑ йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ кунта 147 лӑсӑллӑ йывӑҫ вырӑн тупнӑ. Кӑҫал та акцие пуҫарнине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Илсе килекен чӑрӑш ешӗл пулмалла. Типсе кайни, хими хутӑшӗсемпе сапнине илмеҫҫӗ. Вӗсене кашни кун 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Ешӗл йывӑҫа ку эрне вӗҫӗччен, кӑрлачӑн 19-мӗшӗччен пухаҫҫӗ. Ковчег чӗрчунсен кӗтесӗнче чӑрӑш малалла та ыр кӳрет. Лӑсӑллӑ йывӑҫа апатри витамин хутӑшӗ пек параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне айсарӑм пек усӑ кураҫҫӗ. Чӗрчунсем тӑракан вырӑна ӑшӑрах тума та кирлӗ вӑл. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.